anhte ngwipyaw ai manap rau bai hkrum ai shaman chyeju hkam la saga ai. Dai ni mungkan kaw nga pra taw na shaman chyeju mung, Karai Kasang kaw nna anhte hpe hkam la shangun ai n rai yang, anhte manit sakan hku nna pyi, dai ni shani bat shata shani n nga ga, manit sakan hku pyi anhte dai ni hkawm na sa na lai di na grai yak ai mungkan ntsa kaw nga nga ga ai. Mungkan masha ni gaw mungkan hta pyaw nga ma ai. Anhte gaw Karai Kasang a kasha, Karai Kasang a nsen madat, nsen madat ai ngu dai ni na ten gaw, Adam, Ewa, Eden sun gaw lapu wa shan chye na ga sa shaga ai zawn re aten n rai sai. Dai ni na ahkying aten ladaw hta gaw, Karai Kasang a nsen nga jang, nang ngai kanu kawa wa mungga hti rai nna, Karai Kasang hte matut mahkai taw ai, ndai gaw Karai Kasang hte shaga ai, Karai Kasang a nsen na taw ga rai sai. Rai majaw gaw, ya dahpawt, anhte mungga ga baw gaw lawm ai, alu mung bang ai, rai nna me e, kyu mung, grai ngan ai na hpyi ai, dai wa n jaw majaw, sharai ya hkrum ai, Itali mare kaw na, dai ni hpyen du kaba rai nga ai, Korneli a asak hkrung ai hkrun lam hta na sharin la hpa, ngai hte rau n-gun chyawm la ga, ngu na ga saw mayu ai ga re. Kanu wa ni, anhte hkam la ai lam hta nkau mi alu grai bang jang, akyu grai hpyi yang, sumsing mungdan hte seng ai, ngu hku na me e hkam la nna, nawku jawng, shata mi kalang mi pyi n sa, laning Christmas ten hkan e, anhte chyeju dum poi hkan e, nhtoi kaba hkan e, kawa nhtoi, kanu masat nhtoi, ndai zawn re hkan e sha gale ai, hkrung rawt ai nhtoi hkan e a gale ai. Rai gaw, gale ai ten hta gaw hpa baw sa re ai ta? Alu sa, grai ngan sa bang ai. Dai alu bang dat ai ya marang e sumsing mungdan du ai, ngu hku nna kam ai ni mung, anhte Hkristan hta law law rai taw nga. Rai gaw, ndai hpe nkau mi gaw n chye na na, tawt dan nga jang alu n bang ra sai i, n rai. Makam hta magam ngu gaw, Hkristu hpe myit mu myit hkut hkap la kamsham ai hte rau gaw, nang ja gabraw chye tam ai wa, Karai Kasang a magam bungli kaw nang hpai e n grin ai ja gumhpraw hte, nang hpu na me mahkawng la na myit rawng wa, magam lam hta tsap mayu ai, shang lawm mayu ai myit rawng wa re. Akyu hpyi ai, dai ni Karai Kasang e shaga ai, grai hkrak ai, rai timung, kyu hpyi gaw hkring dat n jaw sa i nga jang, Karai Kasang gaw n du ai, ning re lam ni nga. Rai gaw, ya dahpawt anhte chyawm sumru ga ngu gaw, ndai hpyen du wa, hpyen la latsa up ai. Rai nna me, shanhte nta masha ni grai myit hkrum nna, rau sha akyu hpyi ai, rau sha Karai Kasang e shaga, matsan mi anhte ni hpe alu jaw ga i, karum ga i, nga jang e mung, nta masha ni madu jan kaw nna hkawt mai sa nga nna, grai myit hkrum nna nga taw ai kun hku langai mi, lahpawt mi na ahkying aten ladaw hta e lamu sa ngai mi du nna, hpa baw sa shaga ai ta? Shingran zawn zawn ngu na sa jaw ai. E, nang kyu hpyi ai, nang alu law law kam ai, kam jaw re lam, grai hkrak ai, htura ntsa de, Karai Kasang hpang de, matsing masat galaw da ya sai, rai yang e, nang alu bang ai lam, nang akyu hpyi lam, shi na mahkrun ang ang jaw jaw rai u ga, le Yopa mare panglai hkinggau gaw, mangga kap lai wa, dai kaw na mai sai Simun shanhpyi, dai ni labu shanhpyi, sama galaw ai Simun wa nta kaw Petru ngu wa manam taw nga, ndai wa hpe sa shaga la nna, nang gara hku kyu hpyi yang, gara hku na me dai ni alu jaw yang, Karai Kasang hte seng ai ngu hpe nang atsawm, nang shi e shaga la nna me hkaw shangun u. Dai shaloi nang na ya na zawn e na myit makun ai, kyu hpyi ai, alu bang ai lam, jaw ai lam hpe, dai ni shi nang hpe hkaw tsun jasat ya jang, na matu grai hkrak ai law, ngu nna, hpyen la latsa up ai hpyen du wa hpe, ndai hku na me shingran zawn zawn ngu nna, masha langai lamu kasa, htoi asan ai na, sa wa na me sa shaga de gaw, gaja wa, Korneli mung, yup mang wa i, shingran wa i, pra pra nga majaw, kalang lata mare, kahtawng ning tsun ai, dai anhte hpyen la latsa kaw na, Karai Kasang e kam ai, nang Chyum laika hta gaw tara hkungga ai ngu taw nga, rai gaw, Karai makam hta tsap ai, tara hkungga ai, dai ni hpyen la langai shalawm dat ai, rai nna me shangun ma lahkawng rai nna, shanhte hpe dat dat na me ya tsun ai Yopa mare de, Simun Petru wa hpe sa shaga shangun ai. Ndai Yopa mare gaw gara kaw re ta nga yang, dai ni anhte mungkan, anhte chye na hkra nga jang e, dai ni, Yona wa sumbu kaw yu dat yang, sanghpaw manu hkrak rai jang, aw, ndai gaw Karai Kasang a ra sharawng ai lam re nga, Karai Kasang shi sa shangun ai gaw, ni Sodom, Ninewe de, rai gaw, Ninewe masha ni kam mara nna asak hkrung taw nga majaw, shi e sa sadi jaw shangun ai. Dai wa shi wa kalang lata sanghpaw shabrai mung hkrak rai jang, aw, ndai gaw Karai Kasang ra sharawng ai lam rai nga, ngu nna me, dai daru kaw sanghpaw Jawn na Tashu maga de hprawng ai shara kaw na, ndai hka daru re, panglai makau mare, rai gaw, Chyum laika hta gaw Yopa mare, anhte myi bung kaw asak nga jang e gaw, dai ni Tel Aviv ngu ai mare, moi gaw ndai shara hta Israela, Israel masha ni a na, dan yung kaw na hkringmang daju tawn nna, hpang e, ndai Karai Kasang a mungga gaw, Israel mungdan Yerusalem kaw he daju rai ra ngu hte maren, moi, ndai shara kaw na me, 2017 ning hta, na me, dai kaw ningbaw ningla kaba langai mi wa gwi gwi, rai na me Yerusalem de htawt kau dat ai shara rai nga, dai majaw ndai gaw, ndai Yopa mare, Tel Aviv ngu nna shamying ai shara kaw, kalang lata ndai ma lahkawng, rai na me tara hkungga wa maren masum e shangun dat, Karum daw, Petru a sa hkrum na shaga wa, Petru Korneli hpyen du de nta masha ni grai kabu gara rai na hkap pau, bai hkap tau ai gaw, Korneli gaw Petru wa hpe hkap hkungga lata mayawn na naw wa, ten hta Petru wa hpa baw nga ta, rawt u, nang mung, ngai mung, masha re, ngai mung nang zawn re masha re, ngai e dai zawn e nang me hkum naw, nga na, shi e naw bang wa hkyen ai hpe, kalang lata, lata gang sharawt la nna, hpa majaw, ngai sa shaga nta, ngu ai gaw, ya mayat tsun ai lam, shi bai hpyan dan ai. Rai gaw, dai hpawt anhte n-gun la nna, anhte Hkristan asak hkrung ai hkrun lam hta, hpyen du Korneli wa, nta masha ni yawng e, mungga hte Karai Kasang shi chye ai madang, shi chye ai hku na me rau, nta masha ni rau, majaw rau, kahkyin gumdin rai na Karai Kasang e tara hkungga hkrit hkungga let e alu bang, akyu hpyi rai nga ma ai. Ndai nta masha ni hte seng nna, anhte hpe n-gun jaw ai gaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung, kun hku nta masha ni kaw nkau mi alum ahkum re nga ai, nkau mi wa magang ai mung, ye mat ai mung lawm na re ai. Rai timung, dinghku mi ta su ngu nta gun hku gaw, Karai Kasang e de da ya ai, Karai Kasang e shagrau tawn ai. Dai majaw nta masha ni mahkra, Karai Kasang e noi, Karai Kasang hta Madu Yesu Hkristu a chyeju shani kata hta rau sha kahkyin gumdin na hkawm sa chye ra ai ngu hpe ma sharin ya. Rai gaw, Petru wa du wa nna nta masha ni gyin rai na me, ndai hpe madat ai ten hta Madu Petru wa gaw, shi a asak hkrung ai hkrun lam moi nga tam nga galaw nga kaw na Madu Yesu Hkristu shaga la ai, Madu Yesu a hpang hkan ai, Madu Yesu Hkristu gaw, gaja wa, shinggyim masha yawng a matu, garai nan rai nga ninglen, garai hpung shingkang raw da nna me shinggyim masha sa tai nna hkye la lam ni, dai yawng a matu, matsan wa a matu, lu su wa a matu, hpaji rawng ai wa a matu, arawng aya lu ai mungdan up ai kanu kawa ni a matu kaw na hkawt, yawng si hkam na me makoi mayang hkam hkrung rawt ai, mara hka wa kau ya sai, ngu ai Madu Yesu Hkristu a lam hpe dai ni Petru wa gaw, ngai gaw ndai hpe hkap la kamsham na Karai Kasang a kasha tai rai nna, ngai kaw mung laklai lamik kumla pru rai nna me, ngai hkan lung wa na ya ndai lam wa tsun dan ai re, nga nna, Madu Yesu Hkristu nni nkri hkam nna me wudang ntsa gaw hka wa kau ya lam ni hpe tsun dan ai ten hta, hpyen du Korneli hte gun hku nta masha ni, aw, anhte alu bang ai lam, anhte akyu hpyi ai lam, tara hkungga ai lam, kaja ai lam gaw re ai rai timung, gaja wa, anhte htani htana asak hte seng ai gaw, Ya na hte maren Hkristu a marang e sha mai ga hka, kaga hku na n mai ga, Hkristu hpe lu la hpang gaw, alu kyu mung hpyi, Karai Kasang a mungga hpe mung hkrit hkungga rai nna, hkan nang ra ngu hpe chye na mat sai, nga nna, ndai Roma ni a shanhte Gerase mare ngu ai Roma mungdan kaw na rai nga, Itali ngu ai hpyen dap, hpyen jau bu, ndai du kaba wa galai shai mat wa nna me, shi a marang e kaga ni hpe bai matut na nhtoi htoi e, kaga ni hpe bai garan kachyan re mabyin lam ni, anhte ndai kasa laika daw ba 10 kaw hti dat yang, ndai lam ni wa mu ai majaw, kanu kawa ni hpang jahtum kun na, dai ni hpyen du kaba wa mung Yesu ra taw nga, akyu grai hpyi ai, mungga madat ai, tara hkungga ai hte sha, sumsing mungdan du ai bawk, Karai a kasha tai ai bawk, ni ai ngu hpe chye na, dai ni jahpra dan ai lam re. Madu Yesu Hkristu galaw da ya hkye hkrang la chyeju hpe shawng hkap la kamsham ai ningkam, hkap la kamsham na myit hkut ai hte rau, dai ni Hkristu hpe nye hkye madu ngu nna hkap la dat ai hte rau, myit masin kaw chyoi pra wenyi shara la nna, chyoi pra wenyi dasik dawk ya na me, anhte gaw Karai Kasang a kasha ngu nna asak hkrung ai hkrun lam hta tsap ai ni hpe sha, gade na sai nga jang, nawku hpung zing na aten grai grai ni wa nga, anhte byin taw nga mabyin ni, ni ni hte ni ni grau grau, ni dik ai grau grau, kahtet dik ai hku na asak hkrung taw nga ahkying aten daw re ngu hpe dum let, hpyen du wa mung hkye hkrang la hkrum ra nga hka, dai ni ngai matsan wa mung, ngai ja gumhpraw lu ai wa mung, ngai hpaji chye ai wa mung, hpaji hte ja gumhpraw hte, laika hpaji arawng aya hte ntsa de n mai lung wa, Yesu hku na sha, Noa sanghpaw kaw shang wa na chyinghka langai mi hta tawn da na galaw shangun ai hpa, sumsing mungdan de mung Yesu tsun ai, ngai gaw lam re nga, shi marang e sha, anhte mai lung wa hpe, Korneli hpyen du wa gaw, hpyen du ngu ai arawng aya pyi gara kaw shi tawn kau ai, shi hku na me n tu mat ai. Hpa majaw Petru a wa hkaw hpe madat magang, shan wa ni tara hkungga ai, shan wa ni alu bang na masha hpe karum ai, shan wa ni kyu hpyi ai, ndai lam wa, ndai Yesu hku na sha, Yesu hpe shawng lu la hkap la kamsham nna, matut na galaw ra ai, alu bang ai, tara hkungga ai, dai ni akyu hpyi ai ningkam, matut manoi rai na galaw sa wa ra nga hka, ngu hpe shi hku nna, chye na zawn, nang hpe ngai hpe mung, ndai mungga madat la gaw, dai ni nkau mi gaw alu bang jang rai sai, dai ni nkau mi gaw akyu hpyi jang rai sai, rai timung, anhte hpe ntsa de sa gaw, wudang kaw nni nkri hkrum nna, jam jau jam hkau hkrum nye matu na matu asai hkaw nna, galai mari la Madu Yesu Hkristu a marang e sha mai byin ai, dai Yesu gaw dai ni shi hte seng ai nawku hpung hpe zing la na, grai grai rai na me, mungkan ga ntsa gaw hpyen masa yu dat ga, gun rai masa yu dat ga, shada da kun hku kata, kahpu kanau jem jem, dai ni manghkang hte hkrai htep, mare hkan e mung hkawm yang sa yang, kashun kashe hkrai htep, galoi mung ama hkam htet, hkam htaga n nga mat ai gaw, tinang nga pra nga ngu hpe myit dum nna, Madu hte rau n rai yang n mai ai, ngu hpe chye na myit dum let, hpyen du wa pyi gaw naw, hpyen du ngu hpe hkra din nna, dingnyawm wa hkra rai nna, Karai Kasang a masha wa hpe hkap bawp na me hkaw shangun ai zawn, dai ni anhte mung, daw grawp ai myit masin hte, nye asak hkrun lam, na asak hkrun lam hta, nang nga nga shara, nang shang lawm nga shara hta, daw grawp ai myit masin hte, Hkristu hta masha ningnan hku na galai shai yang sha she, Karai Kasang kaw kyu hpyi yang, Karai Kasang e hta magam hta alu bang yang, mahkra Karai Kasang rai sai, du sai, hkrak sai nga nna shagrau la na re ngu hpe myit dum let, ya dahpawt n-gun la ga ngu na ga saw ai, Karai Kasang.